Peuple de Dieu, c'est une période où nous devrions tous chercher le Seigneur. Nous avons tous besoin de la protection du Seigneur maintenant, plus que jamais dans nos vies. Et nous avons certainement besoin de sa paix, une paix qui surpasse toute compréhension. Alors que je prie, seriez-vous d'accord avec moi, où que vous soyez? Croiriez-vous et resteriez-vous avec moi dans la foi, alors que nous demandons à Dieu miséricorde, paix et protection dans un moment comme celui-ci? Prions. Seigneur, ta parole est vraie et éternelle. Je reste fidèle au psaume 91, verset 10. Aucun mal ne m'atteindra ni ma famille. Aucune plaie ne s'approchera de ma maison, ni de mon corps, au nom de Jésus. Même si je ne vois pas de mes yeux, je crois en ta parole qui dit « Tu as donné à tes anges la charge de me protéger, de moi et de ma famille. Tu as le dernier mot sur ma vie, Seigneur. Et tu es un Dieu fidèle pour délivrer. Je me tiens debout et je déclare ta parole. Aucune arme formée contre moi ne prospérera. Aucune arme de l'ennemi ne nous détruira, car le Dieu des cieux est notre libérateur. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Seigneur Jésus, tu es toujours fidèle. Tu es ma cachette. En ce moment, je demande ta protection, et ta protection sur ma vie et sur celle de ma famille. En cette période d'incertitude, je crois que tu es un Dieu qui connaît le début et la fin. Tu es un Dieu qui était, qui est et qui sera toujours. Ta parole dit que tes plans pour nous sont bons et ne visent pas à nous faire du mal. Des plans pour nous donner un espoir et un avenir. Je ferai confiance à toi, Dieu. Quand j'ai des questions, tu as des réponses. Là où je ne sais pas à quoi je serai confronté dans le futur, tu es déjà là et tu as déjà ouvert la voie. Alors, oui, mon esprit peut être perturbé par moments, mais je ne m'éloignerai pas de la parole de Dieu. Mon esprit peut être incertain au sujet des choses qui se passent autour de moi, mais je suis certain qu'il y a un Dieu qui marche devant moi, un Dieu qui me guide. Et bien que je ne sache pas ce que demain ou l'avenir me réserve, je sais que ta parole dit dans le psaume 37, verset 25, que je n'ai jamais vu le juste abandonné, ni sa descendance mendier son pain. Tu es un Dieu qui ne nous délaissera jamais, ni ne nous abandonnera. Ta parole me dit que tu es un rempart au jour de la détresse. Tu es mon refuge et ma force. Tu es le lion de la tribu de Juda. Et avec tout ce qui se passe dans ce monde, je demande la protection divine. Je demande la provision divine. Je parle du sang de Jésus pour former une haie de protection autour de moi et de ma famille. Alors que je prie et que je suis d'accord avec tous ceux qui m'écoutent, nous invitons ta présence dans nos vies, dans nos foyers et dans nos cœurs, car nous savons qu'il y a de la sécurité dans le fait de demeurer en présence de Dieu. Tu nous protégeras des problèmes de ce monde. Et même pour celui qui est actuellement confronté à des problèmes, puisse-t-il voir ta main malgré les circonstances actuelles? Puisse-t-il voir ta protection, quelle que soit la situation actuelle? Tu es le traceur de chemin, le roi des rois, et nous croyons en ta parole. Ta parole qui dit « Dieu est notre refuge et notre force, et un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Celui qui est en moi, Jésus-Christ, est plus grand que celui qui est dans le monde. Tu es un Dieu de restauration. Tu es un Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Et pour tous ceux qui écoutent, je prie que tu penses leurs blessures. Pour ceux qui ont besoin de guérison, ta parole dans Jérémie 30, verset 17 dit « Mais je te rendrai la santé, et je guérirai tes blessures, et nous le croyons. Je le déclare avec assurance que par les meurtrissures de notre Seigneur Jésus-Christ, nous sommes guéris et notre santé est restaurée. Je déclare avec assurance que ton précieux sang versé sur une croix est vivant et puissant. Il nous protégera. Sans toi, nous ne possédons aucune puissance. Nous ne possédons aucune force. Alors nous te le demandons, Seigneur. Donne-nous la force. Aide-nous à rester calmes et à savoir que tu es Dieu. Et même lorsque tout autour de nous semble être le chaos, tu travailles pour notre bien. Ramène la paix dans nos vies, l'espoir et la foi.
Élimine tout sentiment de peur, de doute, de tension, de colère, et remplace-le par la joie, la foi et l'amour surnaturel. Nous te demandons de réparer et de restaurer tout ce qui est brisé. Nous te demandons de remplir et de réapprovisionner tout ce qui a été appauvri par l'ennemi. Je prie pour que tu restaures toutes les années que la sauterelle a dévorées. Père céleste, tu fais toutes choses nouvelles. Tu fais naître la beauté à partir des cendres. Tu apportes la lumière dans les ténèbres. Et je te demande donc de transformer mon désespoir en joie. Je crois en toi et je te fais confiance. Père céleste, si tu es pour nous, qui sera contre nous? Tu es mon bouclier, tu es mon espoir, tu es ma source et tu es mon pourvoyeur. Tu es ma protection et tu es mon libérateur. Nous ne regardons que vers toi. Guide-nous, Seigneur Jésus, en ce moment. Guide-nous, Saint-Esprit, en cette saison. Fais-nous voir ta main à l'œuvre dans nos vies. En ce moment, je te demande ta protection et ta protection sur ma vie. En cette période d'incertitude, ta parole dit que 1000 personnes peuvent tomber à tes côtés et 10 000 à ta droite, mais elles ne s'approcheront pas de toi. Et je crois cela. Nous le croyons. Nous croyons que rien, aucun mal, aucune obscurité ne s'approchera de nous à cause de toi, à cause du sang de Jésus. Je dépose tous mes soucis et mes inquiétudes et je te les donne. Je t'abandonne tout parce qu'en fin de compte, Seigneur, c'est toi qui as le contrôle et ma vie est entre tes mains. Seigneur, je prie en accord avec tous ceux qui m'écoutent et nous demandons la paix et une direction pendant cette période d'incertitude dans nos vies. Je prie pour que tu nous donnes la force de rester forts et inébranlables dans la foi. Saint-Esprit, aide-nous à marcher par la foi et non par la vue. Nous nous tournons vers toi, un Dieu puissant qui déplace des montagnes, un Dieu qui brise toutes les barrières. Et nous avons confiance que, peu importe ce qui se passe autour de nous, peu importe ce qui se passe dans ce monde, tu es toujours aux commandes. Tu es toujours sur ton trône, et tu es toujours un Dieu bon qui ne nous abandonnera jamais. Et en ce moment, même si nous ne comprenons pas tout ce qui se passe, au milieu de ces temps incertains, tu es toujours un Dieu qui ouvre une voie là où il semble n'y en avoir aucune. Ta parole dit, 1000 peuvent tomber à tes côtés et 10 000 à ta droite, mais ils ne s'approcheront pas de toi. Nous le croyons. Nous croyons que rien, aucun mal, aucune obscurité ne nous approchera à cause de toi, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tous nos soucis et nos inquiétudes, je te les donne. Je te les remets tous, car tu es celui qui ne dort, ni ne sommeille. Merci pour ta miséricorde. Merci pour ta grâce. Je veux te remercier pour ta bonté et ta miséricorde envers ma vie. Je te remercie, Seigneur, d'être dans ma vie. Tu es le Seigneur Dieu Tout-Puissant, le grand que je suis. Je dis que tu es mon refuge. Tu es la pierre angulaire, et je choisis de faire confiance au Dieu vrai et vivant. Tu me fournis un abri contre les tempêtes de la vie, contre les difficultés de la vie. Je déclare que le sang de Jésus est répandu sur chacun des membres de ma famille, pour la protection et la préservation de la vie. Je décrète et déclare que les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre moi et mes proches. Seigneur, je remets ma famille et moi entre tes mains au nom de Jésus. J'applique le sang de Jésus sur chaque montant de porte de ma maison, sur chaque montant de fenêtre de ma maison, pour la protection au nom de Jésus-Christ. Que ta colonne de feu soit visible là où ma famille et moi demeurons chaque nuit. Seigneur, tu as dit que tu ne permettras pas que la maladie et les infirmités s'approchent de moi. Je déclare donc que la maladie et les infirmités sont loin de moi. Je prie pour que tu me protèges, moi et ma famille, de tout ce que nous ne voyons pas et qui tente de nous faire du mal. Aucun démon de l'enfer, aucun esprit impur, aucune malédiction générationnelle, aucun malheur ne me touchera, ni ma famille, à cause de toi, Dieu. Je prie pour que tu me protèges, moi et mes proches. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le nom qui a reçu puissance au-dessus de tous les noms. Ta parole dans le psaume 91 dit « Tu me protégeras des terreurs de la nuit, de la flèche qui vole le jour,
et j'obtiens cette promesse. Je crois que tu es fidèle à ta parole. Père céleste, je viens à toi pour chercher refuge et protection. Je viens à toi en reconnaissance de ta grande puissance. J'adore ton saint nom, Seigneur. Je t'adore, Jésus. Je te remercie, Père Dieu, de m'avoir revêtu d'une robe de justice qui me couvre de la tête aux pieds à cause du sang de Jésus-Christ qui a été versé pour moi. Et je sais que c'est en toi que je vis. C'est en toi que je me meus et que j'existais. Je remets ma vie, mes enfants et mes proches entre tes mains bienveillantes. Tu es un Dieu plein de compassion. Je prie pour que ta main de protection repose sur moi et ma famille. Entoure-nous, Seigneur Dieu Tout-Puissant, de ton mur de feu. Entoure-moi et ma famille de ta haie protectrice. Ton sang est vivant et puissant. Seigneur, tu es un bouclier et une défense. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Ne me laisse pas trébucher, ô Seigneur. Renverse les plans et les complots de mes ennemis et aide-moi à vaincre au nom de Jésus. Combats mes batailles, Seigneur, comme tu l'as promis dans ta parole. Tu as dit dans Exode 14:14 que le Seigneur combattra pour toi et que tu garderas le silence. Je prie pour que tu me défendes, moi et ma famille, et que nous gardions le silence. Je prie pour que nous restions immobiles, pour voir la main de Dieu agir dans nos vies. Au nom de Jésus-Christ, que nous nous levions et témoignions, et que nous disions que sans le Seigneur, nous aurions été consumés. Tu es un Dieu qui déplace des montagnes. Et peu importe ce qui se passe autour de nous, peu importe ce qui se passe dans ce monde, tu es notre protecteur, notre gardien, notre rédempteur. Quoi qu'il arrive, tu es toujours sur ton trône, et tu es toujours un Dieu bon, qui ne nous abandonnera jamais. Tu es un Dieu qui apporte la paix dans les temps troublés. Maintenant, Seigneur, pour ma vie, prends toute la gloire. Pour ma famille, mes enfants, prends toute la gloire. Pour ma santé, prends toute la gloire, Seigneur. Pour ma protection, prends toute la gloire. Pour tout ce que je suis, prends toute la gloire. Au nom de Jésus, je prie. Père céleste, je te demande de veiller sur nous. Je te demande de veiller sur nous. Tu es l'alpha et l'oméga. Personne n'est semblable à toi, Seigneur. Nous cherchons refuge en ta présence. Fais un chemin, Seigneur Jésus, là où il semble n'y en avoir aucun. Dans cette situation à laquelle nous sommes confrontés, nous nous tournons vers toi comme notre libérateur, comme notre sauveur. Sois avec nous, Seigneur. Tu es le grand berger. Tu ne nous abandonneras jamais. Combats cette bataille pour moi, Seigneur. Combats cette bataille pour ma famille. Père, je prie pour que ta lumière nous entoure, que ton amour nous couvre et que ta puissance nous protège. En ta présence, je sais que nous sommes en sécurité. Dans tout ce que nous faisons, Seigneur Jésus, en tant que tes enfants, où que nous allions, ordonne nos pas, Seigneur. Va devant nous, Jésus, pour nous protéger. Nous bénissons ton saint nom. Bien que nous soyons incertains de ce que les jours nous réservent, toi, Seigneur Jésus, tu connais notre commencement et notre fin. Et nous avons confiance que tu seras un Dieu fidèle pour nous délivrer lorsque nous invoquerons ton nom. Tu sais ce qui nous attend demain. Alors je trouve du réconfort, Seigneur, car tu es un Dieu d'amour. Seigneur, comme il est dit dans ta parole, tu es mon refuge. Tu me protégeras des ennuis et m'entoureras de chants de délivrance. Tu me garderas de tout mal et tu veilleras sur ma vie. Que ta présence continue à être connue dans ma vie, afin que mon âme sache que tout est possible avec toi et en ton nom. Et ta parole me donne l'assurance que tu es un Dieu bon, un refuge au temps de la détresse, et que tu prends soin de tous ceux qui se confient en toi. Et je déclare que je place ma confiance en toi, le Dieu des cieux, le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Ta paix, qui dépasse toute intelligence, gardera nos cœurs et nos esprits, même si nous croyons en la protection divine. Ta parole dit que tu donneras à tes anges des ordres sur moi. Je m'en tiendrai à ta parole. Ta parole dit, il peut tomber 1000 à mon côté, 10 000 à ma droite, mais ils ne m'approcheront pas.
Et même si nous sommes pressés de toutes parts, nous ne sommes pas écrasés. Même si nous sommes perplexes, nous ne sommes pas désespérés. Nous sommes persécutés, mais nous ne sommes pas abandonnés. Nous sommes abattus, mais non détruits. Telles sont les promesses de ta parole, et nous nous appuyons sur elles aujourd'hui. Merci d'avoir entendu notre prière, Seigneur. Amen. Écoutons ensemble les paroles des psaumes les plus puissants de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes, et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me rend des forces neuves, et, pour l'honneur de son nom, il me mène pas à pas sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent les ténèbres de la mort, je ne craindrais aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis. Tu oins de parfum ma tête, tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour m'accompagneront, et je pourrai retourner au temple de l'Éternel, tant que je vivrai. Psaume 27. En sécurité auprès de Dieu. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me déchirer. Ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Je pense à toi. Tu as dit, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne. Ô Éternel, ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier régal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au projet de mes adversaires, lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance de voir l'amour de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel. Sois fort, affermis ton courage. Oui, attends-toi à l'Éternel. Psaume 31. J'ai mis ma confiance en l'Éternel. Ô Éternel, en toi j'ai un refuge. Épargne-moi toujours de connaître la honte. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Viens vite, viens me délivrer. Sois pour moi un rocher entouré de murailles, une solide forteresse où je trouverai le salut. Oui, tu es pour moi un rocher et une forteresse. À cause de ce que tu es, toi, tu me guideras et tu me conduiras. Du piège que l'on m'a tendu, tu me feras sortir, puisque tu es ma forteresse. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu m'as libéré, Éternel, toi, le Dieu véritable. Je les hais, tous ceux qui s'attachent à des idoles de néant. Je me confie en l'Éternel. Ton amour me fait jubiler. Il me remplit de joie, puisque tu as vu ma misère, que tu as porté attention à ma grande détresse. Tu ne m'as pas abandonné au pouvoir de mes ennemis, et tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, Éternel. Je suis dans la détresse. Le chagrin me ronge les yeux, l'âme et le corps entier. Ma vie se consume en tourments, mes années en gémissements. Les forces m'abandonnent à cause de mes fautes,
et mon corps dépérit. Mes ennemis ont fait de moi la cible de leur moquerie. De mes voisins, je suis la honte et je fais peur à mes amis. Ceux qui me croisent en chemin s'écartent loin de moi. Ils m'ont rayé de leur mémoire. Me voilà comme un mort. Je suis comme un objet qu'on a jeté. J'entends toutes les médisances que l'on répand à mon sujet. La frayeur règne autour de moi. Ils se concertent contre moi. Ils forment des complots pour m'enlever la vie. Mais moi, ô Éternel, je me confie en toi. Je dis, c'est toi qui es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis, car ils s'acharnent contre moi. Regarde-moi avec bonté. Je suis ton serviteur. Viens me sauver dans ton amour. Que je ne sois pas dans la honte, ô Éternel, quand je t'invoque, mais que les méchants soient honteux et réduisent au silence dans le séjour des morts. Qu'ils soient rendus muets, tous ces menteurs aux lèvres fausses, qui calomnient le juste avec arrogance et mépris. Combien est grande la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te vénèrent, et que tu viens répandre sur ceux qui s'abritent en toi. Au vu de tous les hommes, tu les préserves dans ta tente des langues médisantes. Loué soit l'Éternel, car il m'a témoigné son merveilleux amour lorsque j'étais comme une ville que l'on assiège. Désemparé, je me disais, il ne se soucie plus de moi. Mais tu m'as entendu quand je te suppliais, quand je t'appelais à mon aide. Vous, fidèles de l'Éternel, aimez-le tous. L'Éternel garde les croyants, mais il punit sévèrement les arrogants. Soyez forts et prenez courage, vous qui vous attendez à l'Éternel. Psaume 46. Dieu est pour nous un rempart. Dieu est pour nous un rempart. Il est un refuge, un secours toujours offert lorsque survient la détresse. Aussi, nous ne craignons rien quand la terre est secouée, quand les montagnes s'effondrent, basculant au fond des mers, quand, grondant et bouillonnant, les flots des mers se soulèvent et ébranlent les montagnes. Pause. Il est un cours d'eau dont les bras réjouissent la cité de Dieu, qui est la plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu réside au milieu d'elle. Elle n'est pas ébranlée, car Dieu vient à son secours dès le point du jour. Des nations s'agitent et des royaumes s'effondrent. La voix de Dieu retentit et la terre se dissout. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Venez, contemplez tout ce que l'Éternel fait, les ravages qu'il opère sur la terre. Il fait cesser les combats jusqu'aux confins de la terre. L'arc, il l'a brisé, et il a rompu la lance. Il a consumé au feu tous les chars de guerre. Arrêtez, dit-il, reconnaissez-moi pour Dieu. Je triomphe des nations, je triomphe sur la terre. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Psaume 59. Mon Dieu, délivre-moi. Ô mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Viens me protéger contre tous mes agresseurs. Viens me délivrer de ces criminels et viens me sauver de ces hommes sanguinaires. Car les voici qui me guettent. Des violents m'attaquent, sans que j'aie commis de faute, sans que j'aie péché, Éternel. Sans que j'aie fait aucun mal, voici qu'ils accourent et qu'ils se préparent. Réveille-toi, viens et regarde. Éternel, ô Dieu des armées célestes, toi, Dieu d'Israël, interviens pour punir tous ces païens. N'aie pas de pitié pour ces traîtres malfaisants. Pause le soir, ils sont là, en grondant comme des chiens, rôdant à travers la ville. Ils ont l'injure à la bouche, leurs propos sont des épées. Ils se disent, qui peut nous entendre? Mais toi, Éternel, tu te moques d'eux, tu te ris de tous ces païens. Toi qui es ma force, c'est vers toi que je regarde. Oui, Dieu est ma forteresse, c'est un Dieu qui m'aime. Dieu viendra au-devant de moi. Dieu me fera voir tous mes ennemis vaincus. Ne les extermine pas, de peur que mon peuple ne vienne à les oublier, mais par ta puissance, secoue-les, renverse-les, toi qui es notre bouclier, Seigneur. Toutes leurs paroles ne sont que péchés. Qu'ils soient pris au piège de leur propre orgueil,
pour tous leurs mensonges et pour leurs malédictions. Détruis-les dans ta colère, détruis-les, qu'ils ne soient plus. Alors on saura que Dieu règne sur Jacob jusqu'aux confins de la terre. Pause. Le soir, ils sont là, en grondant comme des chiens, rôdant à travers la ville. Ça et là, ils errent pour découvrir une proie. S'ils n'en trouvent pas, ils restent la nuit entière. Moi, je chanterai ta force et, dès le matin, j'acclamerai ton amour, car tu es pour moi une forteresse, tu es mon refuge quand je suis dans la détresse. Je veux donc te célébrer, toi qui es ma force. Oui, Dieu est ma forteresse, c'est un Dieu qui m'aime. Psaume 91. Un refuge sûr. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu, en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile, et caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai, oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai, je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 121. Mon secours vient de l'Éternel cantique, pour la route vers la demeure de l'Éternel. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas, ton gardien ne dormira pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille, le gardien d'Israël. L'Éternel sera ton gardien. L'Éternel est à ton côté, comme une ombre qui te protège. Et, durant le jour, le soleil ne te causera aucun mal, ni, au cours de la nuit, la lune. Oui, l'Éternel te gardera de tout malheur, il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi de ton départ à ton retour, dès maintenant et à jamais. Psaume 140. Délivre-moi des calomniateurs. Ô Éternel, délivre-moi des malveillants et sauve-moi des violents. Faire du mal, voilà tous leurs projets. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Ils ont dardé leur langue comme un serpent. Ils ont, entre les lèvres, du venin de vipère. Pause. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant. Protège-moi des violents, de ceux qui veulent causer ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas et placé leurs filets tout au long de la route. Ils m'ont posé des traquenards. Pause. J'ai dit à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Ô Éternel, entends la voix de mes supplications. Ô Éternel Seigneur, tu es ma force et mon sauveur. Tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Pause. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux. Que dans le feu, ils soient précipités au fond d'un gouffre d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues soient bannies de la terre. Que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur. Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux affligés. Alors les justes chanteront tes louanges. Les hommes droits vivront en ta présence. Psaume
144. Ton peuple est heureux, loué soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, qui prépare mes poings pour la bataille. Il est celui qui m'aime, il est ma forteresse et mon refuge, c'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri, il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable au vent, sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche des éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. D'en haut, tends-moi la main et sauve-moi. Arrache-moi aux grandes eaux, à la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur la harpe à 10 cordes, car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, arrache-moi à la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos bêtes soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèche ni lézarde, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits. Heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 34. Le Seigneur m'a délivré. Oui, en tout temps, je remercierai l'Éternel, et à jamais, mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble pour ce qu'il est. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et jamais son visage ne rougira de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel monte la garde autour de ceux qui le révèrent. C'est lui qui les libère. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le. Car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais ceux qui se tournent vers l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai comment vivre en révérant l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant, les ennemis du juste auront leur châtiment. Mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi,
Il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses eaux, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant, les ennemis du juste auront leur châtiment, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge. Tu ne m'as pas abandonné au pouvoir de mes ennemis, et tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, Éternel, je suis dans la détresse. Le chagrin me ronge les yeux, l'âme et le corps entier. Ma vie se consume en tourments, mes années en gémissements. Les forces m'abandonnent à cause de mes fautes, et mon corps dépérit. Mes ennemis ont fait de moi la cible de leur moquerie. De mes voisins, je suis la honte, et je fais peur à mes amis. Ceux qui me croisent en chemin s'écartent loin de moi. Ils m'ont rayé de leur mémoire. Me voilà comme un mort. Je suis comme un objet qu'on a jeté. J'entends toutes les médisances que l'on répand à mon sujet. La frayeur règne autour de moi. Ils se concertent contre moi. Ils forment des complots pour m'enlever la vie. Mais moi, ô Éternel, je me confie en toi. Je dis, c'est toi qui es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis, car ils s'acharnent contre moi. Regarde-moi avec bonté. Je suis ton serviteur. Viens me sauver dans ton amour. Que je ne sois pas dans la honte, ô Éternel, quand je t'invoque, mais que les méchants soient honteux et réduisent au silence dans le séjour des morts. Qu'ils soient rendus muets, tous ces menteurs aux lèvres fausses, qui calomnient le juste avec arrogance et mépris. Combien est grande la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te vénèrent, et que tu viens répandre sur ceux qui s'abritent en toi, au vu de tous les hommes. Tu les préserves dans ta tente des langues médisantes. Loué soit l'Éternel, car il m'a témoigné son merveilleux amour lorsque j'étais comme une ville que l'on assiège. Désemparé, je me disais, il ne se soucie plus de moi. Mais tu m'as entendu quand je te suppliais, quand je t'appelais à mon aide. Vous, fidèles de l'Éternel, aimez-le tous. L'Éternel garde les croyants, mais il punit sévèrement les arrogants. Soyez forts et prenez courage, vous qui vous attendez à l'Éternel. Psaume 46. Dieu est pour nous un rempart. Dieu est pour nous un rempart. Il est un refuge, un secours toujours offert lorsque survient la détresse. Aussi, nous ne craignons rien quand la terre est secouée, quand les montagnes s'effondrent, basculant au fond des mers, quand, grondant et bouillonnant, les flots des mers se soulèvent et ébranlent les montagnes. Pause. Il est un cours d'eau dont les bras réjouissent la cité de Dieu, qui est la plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu réside au milieu d'elle. Elle n'est pas ébranlée, car Dieu vient à son secours dès le point du jour. Des nations s'agitent et des royaumes s'effondrent. La voix de Dieu retentit et la terre se dissout. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Venez, contemplez tout ce que l'Éternel fait, les ravages qu'il opère sur la terre. Il fait cesser les combats jusqu'aux confins de la terre. L'arc, il l'a brisé, et il a rompu la lance. Il a consumé au feu tous les chars de guerre. Arrêtez, dit-il, reconnaissez-moi pour Dieu. Je triomphe des nations, je triomphe sur la terre. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Psaume 59. Mon Dieu, délivre-moi. Ô mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Viens me protéger contre tous mes agresseurs. Viens me délivrer de ces criminels et viens me sauver de ces hommes sanguinaires. Car les voici qui me guettent. Des violents m'attaquent, sans que j'aie commis de faute, sans que j'aie péché, Éternel. Sans que j'aie fait aucun mal, voici qu'ils accourent et qu'ils se préparent. Réveille-toi, viens et regarde. Éternel, ô Dieu des armées célestes, toi, Dieu d'Israël, interviens pour punir tous ces païens. N'aie pas de pitié pour ces traîtres malfaisants.
Pause le soir, ils sont là, en grondant comme des chiens, rôdant à travers la ville. Ils ont l'injure à la bouche, leurs propos sont des épées. Ils se disent, qui peut nous entendre? Mais toi, Éternel, tu te moques d'eux, tu te ris de tous ces païens. Toi qui es ma force, c'est vers toi que je regarde. Oui, Dieu est ma forteresse, c'est un Dieu qui m'aime. Dieu viendra au-devant de moi. Dieu me fera voir tous mes ennemis vaincus. Ne les extermine pas, de peur que mon peuple ne vienne à les oublier, mais par ta puissance, secoue-les, renverse-les, toi qui es notre bouclier, Seigneur. Toutes leurs paroles ne sont que péchés, qu'ils soient pris au piège de leur propre orgueil, pour tous leurs mensonges et pour leurs malédictions. Détruis-les dans ta colère, détruis-les, qu'ils ne soient-tu plus. Alors on saura que Dieu règne sur Jacob jusqu'aux confins de la terre. Pause. Le soir, ils sont là, en grondant comme des chiens, rôdant à travers la ville. Ça et là, ils errent pour découvrir une proie. S'ils n'en trouvent pas, ils restent la nuit entière. Moi, je chanterai ta force et, dès le matin, j'acclamerai ton amour, car tu es pour moi une forteresse. Tu es mon refuge quand je suis dans la détresse. Je veux donc te célébrer, toi qui es ma force. Oui, Dieu est ma forteresse, c'est un Dieu qui m'aime. Psaume 91. Un refuge sûr. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu, en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile, et caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai, oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai, je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 121. Mon secours vient de l'Éternel cantique, pour la route vers la demeure de l'Éternel. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas, ton gardien ne dormira pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille, le gardien d'Israël. L'Éternel sera ton gardien. L'Éternel est à ton côté, comme une ombre qui te protège. Et, durant le jour, le soleil ne te causera aucun mal, ni, au cours de la nuit, la lune. Oui, l'Éternel te gardera de tout malheur, il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi de ton départ, à ton retour, dès maintenant et à jamais. Psaume 140. Délivre-moi des calomniateurs. Ô Éternel, délivre-moi des malveillants et sauve-moi des violents. Faire du mal, voilà tous leurs projets. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Ils ont dardé leur langue comme un serpent. Ils ont, entre les lèvres, du venin de vipère. Pause. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant. Protège-moi des violents, de ceux qui veulent causer ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas et placé leurs filets tout au long de la route. Ils m'ont posé des traquenards. Pause. J'ai dit à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Ô Éternel,
entends la voix de mes supplications. Ô Éternel Seigneur, tu es ma force et mon sauveur. Tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Pose que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux. Que dans le feu, ils soient précipités au fond d'un gouffre d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues soient bannies de la terre. Que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur. Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux affligés. Alors les justes chanteront tes louanges. Les hommes droits vivront en ta présence. Psaume 144. Ton peuple est heureux. Loué soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, qui prépare mes poings pour la bataille. Il est celui qui m'aime. Il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable au vent. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche des éclairs. Disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. D'en haut, tends-moi la main et sauve-moi. Arrache-moi aux grandes eaux, à la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur la harpe à 10 cordes, car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, arrache-moi à la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos bêtes soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèche ni lézarde, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits. Heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 34. Le Seigneur m'a délivré. Oui, en tout temps, je remercierai l'Éternel, et à jamais, mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble pour ce qu'il est. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et jamais son visage ne rougira de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel monte la garde autour de ceux qui le révèrent. C'est lui qui les libère. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le. Car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais ceux qui se tournent vers l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai comment vivre en révérant l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances,
mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses eaux, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant, les ennemis du juste auront leur châtiment, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses eaux, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant, les ennemis du juste auront leur châtiment, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge. Sans toi, nous ne possédons aucune puissance, nous ne possédons aucune force, alors nous te le demandons, Seigneur. Donne-nous la force, aide-nous à rester calmes et à savoir que tu es Dieu. Et même lorsque tout autour de nous semble être le chaos, tu travailles pour notre bien. Ramène la paix dans nos vies, l'espoir et la foi. Élimine tout sentiment de peur, de doute, de tension, de colère, et remplace-le par la joie, la foi et l'amour surnaturel. Nous te demandons de réparer et de restaurer tout ce qui est brisé. Nous te demandons de remplir et de réapprovisionner tout ce qui a été appauvri par l'ennemi. Je prie pour que tu restaures toutes les années que la sauterelle a dévorées. Père céleste, tu fais toutes choses nouvelles. Tu fais naître la beauté à partir des cendres. Tu apportes la lumière dans les ténèbres, et je te demande donc de transformer mon désespoir en joie. Je crois en toi, et je te fais confiance. Père céleste, si tu es pour nous, qui sera contre nous? Tu es mon bouclier, tu es mon espoir, tu es ma source, et tu es mon pourvoyeur. Tu es ma protection, et tu es mon libérateur. Nous ne regardons que vers toi. Guide-nous, Seigneur Jésus, en ce moment. Guide-nous, Saint-Esprit, en cette saison. Fais-nous voir ta main à l'œuvre dans nos vies. En ce moment, je te demande ta protection, et ta protection sur ma vie. En cette période d'incertitude, ta parole dit que 1000 personnes peuvent tomber à tes côtés et 10 000 à ta droite, mais elles ne s'approcheront pas de toi. Et je crois cela. Nous le croyons. Nous croyons que rien, aucun mal, aucune obscurité ne s'approchera de nous à cause de toi, à cause du sang de Jésus. Je dépose tous mes soucis et mes inquiétudes et je te les donne. Je t'abandonne tout parce qu'en fin de compte, Seigneur, c'est toi qui as le contrôle et ma vie est entre tes mains. Seigneur, je prie en accord avec tous ceux qui m'écoutent et nous demandons la paix et une direction pendant cette période d'incertitude dans nos vies. Je prie pour que tu nous donnes la force de rester forts et inébranlables dans la foi. Saint-Esprit, aide-nous à marcher par la foi et non par la vue. Nous nous tournons vers toi, un Dieu puissant qui déplace des montagnes, un Dieu qui brise toutes les barrières. Et nous avons confiance que, peu importe ce qui se passe autour de nous, peu importe ce qui se passe dans ce monde, tu es toujours aux commandes. Tu es toujours sur ton trône, et tu es toujours un Dieu bon qui ne nous abandonnera jamais. Et en ce moment, même si nous ne comprenons pas tout ce qui se passe, au milieu de ces temps incertains, tu es toujours un Dieu qui ouvre une voie là où il semble n'y en avoir aucune. Ta parole dit, 1000 peuvent tomber à tes côtés et 10 000 à ta droite, mais ils ne s'approcheront pas de toi. Nous le croyons. Nous croyons que rien, aucun mal, aucune obscurité ne nous approchera à cause de toi, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tous nos soucis et nos inquiétudes, je te les donne. Je te les remets tous, car tu es celui qui ne dort, ni ne sommeille. Merci pour ta miséricorde. Merci pour ta grâce. Je veux te remercier pour ta bonté
et ta miséricorde envers ma vie. Je te remercie, Seigneur, d'être dans ma vie. Tu es le Seigneur Dieu Tout-Puissant, le grand que je suis. Je dis que tu es mon refuge. Tu es la pierre angulaire, et je choisis de faire confiance au Dieu vrai et vivant. Tu me fournis un abri contre les tempêtes de la vie, contre les difficultés de la vie. Je déclare que le sang de Jésus est répandu sur chacun des membres de ma famille, pour la protection et la préservation de la vie. Je décrète et déclare que les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre moi et mes proches. Seigneur, je remets ma famille et moi entre tes mains au nom de Jésus. J'applique le sang de Jésus sur chaque montant de porte de ma maison, sur chaque montant de fenêtre de ma maison, pour la protection au nom de Jésus-Christ. Que ta colonne de feu soit visible là où ma famille et moi demeurons chaque nuit. Seigneur, tu as dit que tu ne permettras pas que la maladie et les infirmités s'approchent de moi. Je déclare donc que la maladie et les infirmités sont loin de moi. Je prie pour que tu me protèges, moi et ma famille, de tout ce que nous ne voyons pas et qui tente de nous faire du mal. Aucun démon de l'enfer, aucun esprit impur, aucune malédiction générationnelle, aucun malheur ne me touchera, ni ma famille, à cause de toi, Dieu. Je prie pour que tu me protèges, moi et mes proches. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le nom qui a reçu puissance au-dessus de tous les noms. Ta parole dans le psaume 91 dit « Tu me protégeras des terreurs de la nuit, de la flèche qui vole le jour. » Et j'obtiens cette promesse. Je crois que tu es fidèle à ta parole. Père céleste, je viens à toi pour chercher refuge et protection. Je viens à toi en reconnaissance de ta grande puissance. J'adore ton saint nom, Seigneur. Je t'adore, Jésus. Je te remercie, Père Dieu, de m'avoir revêtu d'une robe de justice qui me couvre de la tête aux pieds à cause du sang de Jésus-Christ qui a été versé pour moi. Et je sais que c'est en toi que je vis. C'est en toi que je me meus et que j'existais. Je remets ma vie, mes enfants et mes proches entre tes mains bienveillantes. Tu es un Dieu plein de compassion. Je prie pour que ta main de protection repose sur moi et ma famille. Entoure-nous, Seigneur Dieu Tout-Puissant, de ton mur de feu. Entoure-moi et ma famille de ta haie protectrice. Ton sang est vivant et puissant. Seigneur, tu es un bouclier et une défense. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Ne me laisse pas trébucher, ô Seigneur. Renverse les plans et les complots de mes ennemis et aide-moi à vaincre au nom de Jésus. Combats mes batailles, Seigneur, comme tu l'as promis dans ta parole. Tu as dit dans Exode 14:14 que le Seigneur combattra pour toi et que tu garderas le silence. Je prie pour que tu me défendes, moi et ma famille, et que nous gardions le silence. Je prie pour que nous restions immobiles, pour voir la main de Dieu agir dans nos vies. Au nom de Jésus-Christ, que nous nous levions et témoignions, et que nous disions que sans le Seigneur, nous aurions été consumés. Tu es un Dieu qui déplace des montagnes. Et peu importe ce qui se passe autour de nous, peu importe ce qui se passe dans ce monde, tu es notre protecteur, notre gardien, notre rédempteur. Quoi qu'il arrive, tu es toujours sur ton trône, et tu es toujours un Dieu bon, qui ne nous abandonnera jamais. Tu es un Dieu qui apporte la paix dans les temps troublés. Maintenant, Seigneur, pour ma vie, prends toute la gloire. Pour ma famille, mes enfants, prends toute la gloire. Pour ma santé, prends toute la gloire, Seigneur. Pour ma protection, prends toute la gloire. Pour tout ce que je suis, prends toute la gloire. Au nom de Jésus, je prie. Père céleste, je te demande de veiller sur nous. Je te demande de veiller sur nous. Tu es l'alpha et l'oméga. Personne n'est semblable à toi, Seigneur. Nous cherchons refuge en ta présence. Fais un chemin, Seigneur Jésus, là où il semble n'y en avoir aucun. Dans cette situation à laquelle nous sommes confrontés, nous nous tournons vers toi comme notre libérateur, comme notre sauveur. Sois avec nous, Seigneur. Tu es le grand berger. Tu ne nous abandonneras jamais. Combats cette bataille pour moi, Seigneur. Combats cette bataille pour ma famille. Père, je prie pour que ta lumière nous entoure,
que ton amour nous couvre et que ta puissance nous protège. En ta présence, je sais que nous sommes en sécurité. Dans tout ce que nous faisons, Seigneur Jésus, en tant que tes enfants, où que nous allions, ordonne nos pas, Seigneur. Va devant nous, Jésus, pour nous protéger. Nous bénissons ton saint nom. Bien que nous soyons incertains de ce que les jours nous réservent, toi, Seigneur Jésus, tu connais notre commencement et notre fin. Et nous avons confiance que tu seras un Dieu fidèle pour nous délivrer lorsque nous invoquerons ton nom. Tu sais ce qui nous attend demain. Alors je trouve du réconfort, Seigneur, car tu es un Dieu d'amour. Seigneur, comme il est dit dans ta parole, tu es mon refuge. Tu me protégeras des ennuis et m'entoureras de chants de délivrance. Tu me garderas de tout mal et tu veilleras sur ma vie. Que ta présence continue à être connue dans ma vie, afin que mon âme sache que tout est possible avec toi et en ton nom. Et ta parole me donne l'assurance que tu es un Dieu bon, un refuge au temps de la détresse, et que tu prends soin de tous ceux qui se confient en toi. Et je déclare que je place ma confiance en toi, le Dieu des cieux, le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Ta paix, qui dépasse toute intelligence, gardera nos cœurs et nos esprits, même si nous croyons en la protection divine. Ta parole dit que tu donneras à tes anges des ordres sur moi. Je m'en tiendrai à ta parole. Ta parole dit, il peut tomber 1000 à mon côté, 10 000 à ma droite, mais ils ne m'approcheront pas. Et même si nous sommes pressés de toutes parts, nous ne sommes pas écrasés. Même si nous sommes perplexes, nous ne sommes pas désespérés. Nous sommes persécutés, mais nous ne sommes pas abandonnés. Nous sommes abattus, mais non détruits. Telles sont les promesses de ta parole, et nous nous appuyons sur elles aujourd'hui. Merci d'avoir entendu notre prière, Seigneur. Amen. Écoutons ensemble les paroles des psaumes les plus puissants de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes, et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me rend des forces neuves, et, pour l'honneur de son nom, il me mène pas à pas sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent les ténèbres de la mort, je ne craindrais aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis. Tu oins de parfum ma tête, tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour m'accompagneront, et je pourrai retourner au temple de l'Éternel, tant que je vivrai. Psaume 27. En sécurité auprès de Dieu. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me déchirer. Ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Je pense à toi. Tu as dit, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne. Ô Éternel, ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier régal, puisque mes ennemis me guettent.
Ne m'abandonne pas aux projets de mes adversaires, lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance de voir l'amour de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel. Sois fort, affermis ton courage. Oui, attends-toi à l'Éternel. Psaume 31. J'ai mis ma confiance en l'Éternel. Ô Éternel, en toi j'ai un refuge. Épargne-moi toujours de connaître la honte. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Viens vite, viens me délivrer. Sois pour moi un rocher entouré de murailles, une solide forteresse où je trouverai le salut. Oui, tu es pour moi un rocher et une forteresse. À cause de ce que tu es, toi, tu me guideras et tu me conduiras. Du piège que l'on m'a tendu, tu me feras sortir, puisque tu es ma forteresse. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu m'as libéré, Éternel, toi, le Dieu véritable. Je les hais, tous ceux qui s'attachent à des idoles de néant. Je me confie en l'Éternel. Ton amour me fait jubiler. Il me remplit de joie, puisque tu as vu ma misère, que tu as porté attention à ma grande détresse.